Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Júlio Sarmento da Costa Metamalik hateten, validasaun ba dadus veteranus husi tinan 2009 hein governasaun foun. Dadus veteranus ne'ebé maka 2009 ne'e ne'ebé maka verifika hotu ona, ne'ebé tuirmai tanba ne'e faze anu, CPML. Ekipa ministériu sai ona ba karai, atu bele haree foti dadus kona-ba bolsa estudu nian, ne'ebé prevee orsamentu 2023, 1,7 milhões ba bolsa estudu ba veteranus sira-ne'e, ba mártires sira-ne'e. No mós apoiu restus mortais ne'ebé labele hamosu iha fulan balu nia laran tanba mandatu ne'e entre fulan lima ne'e de'it, maiu, juñu de'it. Tanba ne'e maka prosesu naruk uitoan labele kontinua, tanba la'o nafatin, prosesu la'o nafatin, se biban bele realiza, mas se la biban, hein governasaun foun mai mak kontinua. O ke interesa maka loron ba loron tenke hala'o nafatin.